Laurent Sola Lurkmani, Bamal Gronana Njimen TV, Rádio Nacional FM 1.1.1 MHz. Malucira. Ok solo com a Intebes e Tatama e é momento e da Nebe, a tudo manifestação divino na Miró Magnian, Balurai Lursain Antul, na Bita de Ancatac, Roman Fitun Maxo Inian, a tudo an, Balurai Lursain Antul. Eba ema matenek na intolo. Wanhire te kulia kona ba na miramak ni hatudu an, ba lurai lursay na intolo, ne katak festa solenidade epifania na inian, ne be manifesta na miramak ni vindade ba humanidade di hossi pessoa na intolo, ne be te considera mas que ema, laos conheces os hoje, laos conheces miramak, me be ho siranifier sirne matenek, ne be liga, honi matenek, o Fierne se redescobre Roman Fitumbotne sai nessa manifestação Mrama Nini Maxon ba humanidade ba Baltazar Gaspar no Melchior. Neveita de Hankatak é uma matenek bot, la matenek ulundait, mas matenek fuan, matenek fier, matenek hahalok, ma cosir na simplicidade, no pureza fuanian, o redescobre. Sinal idane hanessa manifestação maromaknian. Neduni atu dihan poskatak ne maromak mai laos bai ma grupo idadeit. Mai ben ne maromak mai manifesta nian ba ema ototu e a continente sototu. Atu lori ita filahikas ba maromak morisi e comunhão participação no missão única Cristo Jesus nian. Neduni malusira wanhira sirahare fitu idane sira descobre. Sire dehen katak idane mak maksoin, idane ben Moris e Abelain. Ema estudioso, ema astronautico, descobre lalais sinal idane. Sire ne entolo, lao, ba tuir orientação fitu ne. Mai beu anhira sire lahok solok, lahok fierro devoção, teki teki fitu ne halako na antia. Sire sente desorientado e leia tan orientação seluk. O ensaio que se revela to Belém, fati ne benai Jesus Cristo morispa. Ne duni sire obrigatoriamente tama e a kaduna lurai erodesnian, ho di husu informações, o ensaio katu hakat ba Belém. O anhira sire husu ba lurai erodes, katak ami mai atu tukutur hanai lurai bot, Israel nian. Erodes fuan na kadedar, basa, nia tene katak ni an mak lurai lolos, nia mak bot ia Israel to mak nian. Neduni maluk siriden sai desafio bot ida ba mundo, no ba ema siren be descobre mera mak ni presença, liho se sinal bot mera mak nian. Mai be, erodes bolukedas ni nia matenek bot sira hori husu, imi buka lalais, ia fate ne be mak, maksoin lurai bot ne moris. Sira dehan ia Belém, mak maksoin, liurai Israel nian morisba. Nia fuan maske terido, tauk, atu lakum poder, ouse interpretação e sinolo nian. Nia dehan ba sira, imi liu ba, imi be adora tia, hafo imi liu fal mai, liu sune nune hamos bat, tukutur adora liurai ne. Mai be, perspectiva adoração, lurai erodesnian laos hanesan lurai na intolunian nebe ba adora ho fuan reconhece maksoin lurai bot nebe mai soi humanidade tomak Israel nia lurai isinian erodes hakarak ba oho labarik ne nune ni labele lakon puder maluksire itarekat ema sira nebe matenek lolos ia fuan ia kakutak ia fiar. O haraikan mak descobre lalauk moris maromak nian liuhusi acontecimento saída de it. Ia nebe edit, bajo se edit, no banhira de it. Kata ki ita ni moris nurare masarani, nurare ma fiernain. Kata dala barak mos ita lakon te fitu ne, tamba ita nakunu ho lalauk mundu nian. Ita lakon te fitu ne, tamba ita tau katu lakon puder. Ita lakon te fitu ne, tamba ita fuan na kadedar. Ainda mais agora, está Timor, pensa que está dando uma eleição parlamentar, e está falando com o fã um pouco da dão. Mas Jesus,
a carek manifesta realidade morisinian ba ita hanesa ma fiernain hanesan e manebe maromak ni imagine kata buka at kumprende la lauki de ida tuir ne fatin no moris lost nemos itareia evangelho são mateus nian capítulo 2 versículo 1-12 nebe kulia la lost ba ita la lauk moris sacrifício coragem, humildade, livrar orçai nem tolo. Nebe tarega ta representativamente, Baltazar José Europa, Gaspar José África, no Melchior José Ásia. E tá nudare mazati ta hak fora ta hak solo basa itamos. E tá ne representante neba, nebe babuka Jesus, doutor Hanai Jesus Cristo ne. Malusira ne convida ita hanesa e masrani, hanesa cidadão de Liu e a família inan aman o ansira. Buka fo orientação de nebelos a tu moristuir fier no restaurante nian. Fier hanesan ema nebe kata kia nia integridade, personalidade, no responsabilidade. La bele kahur sasan tu unsai. A tu metin liutan, ma kita no dar cidadão, no dar restaurante, que ta lua e ta nevida oração. A tu meti ta ne fier. Ori tu lunita, haroman ita ne matene. Ori lei, situação, ida. Tuir nem acontecimentos, tuir nem perspectivas, nem belura e tanto descobre manifestação maroma que nian e a fita um laca na bila né e ao mesmo tempo o enhira nem acu com laran, lura e ita a tu compreende liutan o de haclean liutan e tan fier, no né bela rafon e casfali e tan e fier, e tan e domin, e tan e espiritualidade hanesan, ema fier nain, ema srani, nem buca moris tuir. Nenhuma responsabilidade ou espiritualidade serani católica, apostólica, universal. Não é mais para ir hototo, para jovem sira, para inanaman sira, para estudantes, para ir hototo, para naulun sira, funcionários, para funcionários, para ir a população toma. E te precisa rolar atenção a tu tal boa te dida e a nefatin. Fito nebema com o sumaine, for orientação para hau e de balos nianca. Ou fitun ne tok fitun makeup nian ou fitun nebe sayanesan fitun era global nian nebe globaliza hauni an hodi husik hauni an udare ma fier nain fier hem ramak belo totu hodi halakun ti he fier ne hakat fali badalan seluk e hakor fali mota seluk hodi mutela ya motalaran malusira neduni ta husu ba maksoin a tu haroman ita na fatin, a talo ita metin liutan ita ne fier, hodi halau ita moris, ia tina 2023, ho fier metin lau na fatin, ba maromak ne dalan los, dalan maksoinian. Baito bolsin atenção, hato obrigado wain, no ita hototu maromak convida ita a tu sai fitun roman, e a família, sociedade, no ba ema hototu.